Disadiakan dek Uda lamo mananti, denai nan tingga, nan tingga batigaman. Ambiak salendang, salendang baok manari, hati nan rusuah, nan rusuah kok lai nyo hilang. Usah biakan dek Uda lamo mananti, denai nan tingga, nan tingga batigaman. Ambiak salendang, salendang baok manari, hati nan rusuah, nan rusuah kok lai nyo hilang. Ambiak salendang, salendang baok manari, hati nan rusuah, nan rusuah kok lai nyo hilang. Oi nan ka pulau, ka pulau kito ka pulau. Oi nan ka pulau, ka pulau manjariang udang. Oi nan bagurau, bagurau kito bagurau. Hati nan rusuah, nan rusuah kok lai nyo hilang. Oi nan bagurau, bagurau kito bagurau. Hati nan rusuah, nan rusuah kok lai nyo hilang. Oi nan badendang, badendang sambia banyanyi, hati nan rusuah, nan rusuah kok lai nyo hilang. Kito bapantun, bapantun ganti baganti, cari pasangan, pasangan baok bagoyang. Kito bapantun, bapantun ganti baganti, cari pasangan, pasangan baok bagoyang. Jikok nak tahu, nak tahu jo Tanjuang Pati, iliakan jalan, jo jalan ka Payokumbuah. Awak banyanyi, banyanyi parintang hati, supayo hilang, yo hilang hati nan rusuah. Awak banyanyi, banyanyi parintang hati, supayo hilang, yo hilang hati nan rusuah. Oi nan kok dapek, kok dapek batanam padi, bialah pulang, oi pulang di sanjo rayo. Oi nan badendang, badendang ganti baganti, baganti siriah, oi siriah dalam carano. Oi nan badendang, badendang ganti Semangat. Ketua Porbi Batu Basa, Mak. Ketua Porbi Batu Basa, yang ndak siang lai. Ya. Beliau lah cukup terkenal juo, Mak. Ya, urang Boncos. Ya, Parenten Boncos. Ya, Boncos. Boncos. Ko Widodo Wirdam. Ya, mudah-mudahan Rian bako Dono. Bisa terhibur masyarakat banyak di kito, yo. Ya. Jangan kangkong. Gunting pita pertama adalah SK, gunting kedua 5D, gunting ketiga 190, gunting keempat K50. Eh, kau langsung YouTube lu, baru. Gunting pita pertama SK, gunting kedua 5D, gunting ketiga 120, gunting keempat K50. Yo, sanak, ko lah buka arena paginyo bako di sanak, yo. Mantap. Dengan YouTuber handal dari Tarakan. Guntiang pita ka-50 ah. Oh, SK. Bintang SK, ndak ka-50 dah. Bintang SK, guntiang pita. Ayam. Pandai yang mancari jalan dulu tu gitu. Partamo tadi sampai ka ujuang tu sanak. Naiak ka ujuang tu sanak. Kalau ndak salah limo ikua, ayo limo ikua. ladies, luruih. Ladies, buka salai, pandai mancari jalan si patino, yo. Ladies yo, bayo. Kecek awak mampang ka suok, kironyo jalan cari jalan ka kida. Nampak dek urang bajalan sabananyo. Yo. Semangat, semangat. Sampai ladies di puncak ni, ladies tadi. Ndak nampak ni. Ladies datang di puncak. Ih, boleh lah. Pandai tapuruak, ciek. Ko tim dari Paninggahan. Ya. Up. Jangan lupa subscribe, like, komen, share sebanyak-banyaknya. Mari, mari, mari. Kito amak bangkeh mancaliak. Sabana champion sanak. Ya, kalau nan punyo ko, sabana sanang ati juragannyo. Oh. Sia nan punyo ko. Sampai ka puncak tu sanak. Ka suok, ka suok. Eh, iyolah. Let's go, Cak. Weh, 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 weh. Eh, lapeh baliak. Lapeh ka ujuang, lapeh ka ujuang pitih tu. Eh, manis. Dapek jalan yo. Ah, lambuik. Kemek. Oi, cari kateh baliak. Taruih, taruih! Puja taruih! Lapeh, lapeh. Ni lapeh ni, nah. Lai luruih. Luruih ni. Eh, lamak jalan. Ah, tampaknyo urang bakaja di ujuang tu, sanak. Lain lah pesonanyo buru di siko. Yo, yo. Gagah arenanyo ruponyo. Eh, ni bukak anjiang di ujuangnyo nah. Tu cek lah. Ih, bukak anjiang urang bawah tu ado kajaran sanak. Kajaran lamak. Ih, bukak anjiang urang ujuang ni. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, mohon dimaafkan dunsanak yo. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iyo, dunsanak, jan lupo ndak dunsanak, supayo lanjuik adegan Mak Bangkeh ko, tokok-tokok jo lonceng, yo. Takan subscribe dunsanak yo. Ah, baitu juo kapado dunsanak sadolahnyo. Seandainyo ado yang minta pertemanan atau bakirim SMS pado Mak Bangkeh, seandainyo ndak tajawek dek Mak Bangkeh, jan tasingguang ndak dunsanak. Maklumlah sekian banyaknyo dunsanak, kadang-kadang yo dek lamo lupo, dek banyak ragu lah datang dunsanak yo. Jadi, nak ado nan ndak tabaleh, ayo sakali lai mohon dimaafkan. Bukan Mak Bangkeh sombong ndak dunsanak yo. Semoga dunsanak maklum tantang itu.